Ada orang somar si pangano kita, tama jumulu, tapasaha tutuhatta, martang yang mahita. Disakap rohanami do sotokinon nang mangulun. Jalalaos mangidogogo siyan ho marhite si panganan dot si inu. Ada orang sopar saulyo kami Tuhan, ada orang sopar kami. Totong jumolo hupasat kami tuho. Pasu-pasu masih panganan dot si numon. Asang giat makorhon gogo na ibaruon. Asamar gogo kami Tuhan mangulahon akaulon nami. Tarlumawi maulon nami di bugasan sadarion. Dinamadok mulia di kami. Turi bata tarlumubi manang di hamuna. Di tingkat na di pengurusan muna nang takas subereng kami. Di loja munay amang dohot tamuinang. Di naman dogo-dogo pembuat tay. Bui tegak berdiri dohot marlas di roha saat bugasan sadarion. Isiala nima amang dohot tamuinang belutung pe songonon. Na bui tarpatu basa tonga-tonga di pembuat ta. Dalan lau membain las di roha muna. Basai las marohani ala amang ketua, wakil ketua nang song di penodok sekretaris bendahara. Jadi ini naroha itertabaim mah idia na tu ketua, wakil ketua doh tu sekben. Langsung ijolone mah kamu. Ijolone masing-masing. Asal 2 tahun ijolone mah kamu. Jadi langsung ni mah di kamu, amang ketua nami, ketua BPH, wakil ketua doh ala inang sekben. Dison silas ni rohana aku patu pahami siya tonga-tonga ni pungwata dala na madok mula dito hamuna to songono pe nabuy tarpatupa bas songon isinion takas au sadiri takuboto alai pos rohanami las marohamuna las badam muna las nang to di muna di naman songon hatanya dito marohana embasi titi masih gopa golang-golang mapangarahuna molo tu songono pe nabuy tarpatupa sa tonga-tonga ni pungwata dala law mabelas rohamuna pos rohata tu hatta mana manggohi pasu-pasu da butima Majalo di haroni tim pemenang ni Jakob Manuruk mahami di Partikianon bay mamang godang panomunomoni. Oke, mundur hitam. Horasma dirajai tim pemenang ni Jakob Manurung digokon nami doh nang jojo nami nunga sahat tamuna dipogu manang na di alaman nami di Partikianon marhitei Horasma dihita saluhutna. Horasma di hamuna keluarga besar Pungwan Siraja Uluan boru dot bere nang ibe berena Matutu maulia tema di tuhatta si Paimawan Jojo Sialusan digokon dok Jojo Muna tu kami perwakilan dari Bapak Dewan kita Bapak Jakob Mulia Manurung Sarjana Hukum anggota DPRD Kabupaten Siak digokon munai rodo kami dicon dia muna amang inang Nanai Makalason di Pesta Perak Pungwan Siraja Uluan boru bere nang ibe bere yang ke-25 siang giat ma marite hite
Pesta Sadarion. Lam tu sadana amuna, lam tu balgana punguan. Saya dipasu-pasu Tuhan tama salutna keluarga besar si Raja Uluan, bodu bere nang ibe bere, di batama nama masu-masu samu salutna. Amin. Jadi disonjong jong dohami selaku perwakilan Sian Amang Jakob Mulia Manurung SH, dang boyro nasida disialani aka kesibukan dot ala dinas nasida. Maka nadang boy jala di jauh mahami untuk pasahaton ima nahombar di acara pesta perak ke-25 tahun si Raja Uluan. Jadi di sonamang adong do di pasahat amangi tu panitia manang na di tonga-tonga ni punguata sebesar 500.000 rupiah. Songoni mana boy tarbaen Sian Amang Jakob Mulia Manurung manggohi di Gokondo Jojumuna tu dewata anggota DPRD Kabupaten Sian anggiat ma maritehite ringgit na sosedion boy ma makalason saluk na di tonga-tonga ni punguata songon ima songon buah-buah nami perwakilan Sian Amang Jakob Mulia Manurung sarjana hukum molo tungpeng adang nanang si pasato muna ba jumulo ami madok muliate songoni masa ni atas ya kami Dana tunai may na pinasaha ni anggota Dewatay 500. Dana tunai. Adong do piratong lelang ate, asubay kami lelang. Waira-ira. Ha? Enggak. Oh, hola ni nondo. Iya. Atong mauliate ma. Nihutur daka-daka akadek-dek ebeng-ebeng. Marulang tahun pesta perak si Raja Uluan. Ibarengi dohot hepeng. Puja ko kami may. Pardong mauliate. Dan kamu mah mangusik na ya, asa pasaton nami mak. Gabi emang gabi. No sana roho dia dito. Oke punya roho rahasia. Penampilanmu habur juomu untuk sapu dia Asia. Penampilanmu habur juomu. Yang mauliate hupasahat tami tu anggota dewata songoni manang tong tuhamuna perwakilan manang na tim sukses ni Bapak Jakob Mulia Manurung tangyang nami anggia ma sukses imana songon sebagai perwakilan rakyat memikul aspirasi masyarakat untuk Kabupaten Siak songoni mana kamuna sebagai tim sukses tim pemenang Jakob Mulia Manurung kiranya Tuhan beserta dengan kita. Amin. Alani amang padde. Gabi emang. Ala sopula mangalilangin na nasida. Baima godang ni hasahatani.